Kāti, kua whai hua te oati a Nāhinara ki te Rōpū Tōrangapū Māori. Hei te tau hou ka arotakengia ngā ture me ngā tikanga pōti o Aotearoa. Ko tētahi wāhanga nui o taua arotake, he whiriwhiri i te noho mai a Te Tiriti o Waitangi ki roto i tētahi kaupapa ture hou mō te motu. Menemene katoa ana te Minita mō ngā Take Māori i te rā nei, ko te arotake i hiahiatia e tōna rōpū tōrangapū i tā rātou waikanaetanga ki te kāwanatanga, kua ea i te rā nei. Doctor Sharples and I will lead the review in consultation with a cross-party reference group of MPs and the support of an advisory panel. He mahi nui kei mua i taua rōpū, ka riro mā rātou hei arotake te roa o te noho mai a tētahi kāwanatanga me te nui o ngā tūru kei rō Pāremata. Ka tirohia hoki te uara o ngā tūru Māori me te wāhi ki te Tiriti ki roto i ngā ture. Depending on the composition of the next parliament, I think will have a play a major role in determining what actually happens with this review. Whether the National Party and Māori are still there in such numbers, whether New Zealand First comes into the scene. E ai ki ngā kōrero kua whakatū hoki te kāhui rangatira ā-iwi i tā rātou ake rōpū hei arotake i te wāhi ki te Tiriti. The Māori Party supports this iwi-led process to help Māori clarify their thinking in relation to the Constitution, but it will be up to iwi leaders to decide how they engage with the government's review. Ko tētahi kaupapa i waihotia atu i te arotake a te kāwanatanga, ko te putanga atu o Aotearoa i te kāhui whenua o te Kuini o Ingarangi. The government hasn't included it in the terms of reference explicitly because we didn't want that as an issue overshadowing what are a range of other issues that are some of which are more immediate. E whakapaetia ana hei te paunga o te tau 2013 ka oti te arotake nei, ā, e ono marama i muri mai ka puta te whakahoki a te kāwanatanga. Kīngi Kiriona Te Karere.